Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ayan ka din ni Fe, Papa. Pinagtalaw yu ka din? Nabayagan na pinagtalaw ko. Ibagbagak as saan ang makirelasyon iti mamirmiraot. Ang di nakintaltalag. Awan ngamin amuna da jakabsat ko. Anya nga taaya ti maal-ala na iti may sa mamirmirao. Uray kuma, no saan ang nagpasikog. Makita ita, no kasanudang agbyag. Imbagak pa'y laidikan kwa na, asaan adumaw dawat kanyak iti tulong, tadyak matla tulungan. Daydamat lang timbagakin ko na. Bayam dita tagrigat da, tasaan mat adumngag iti patigmaan. Di naklatultulagan. No marigrigat ti agaram kanyak, basted at adagos. Oh, apay analiday ka, gayam. Adda ka di parikot. Malagip ko, itangal daw. Manon atawan tinapalabas, ngamjak pa'y malipatan. Saan ka di nga itangaal daw, tiyo umay mo dito'y balay mi? Kasta nga rod, dakpil idin ti tiyan ko. Dito'y balayo tinagkamangak, idi pinagtalaw dak ija balay mi. Imbag tadabakan ti dita basement ang nagyanan nyo iti day di asawam. Naulpit tigasat kanyak gayam. Bastit pa'y laang ni Rhea nga anak mi, idi na aksidente ti asawak kat natay. Ayun gayam, ayan ni Rhea. Nagpilit asimurot kadagiti pada na nga ubing anapan naglako iti sampagita iti sango ti simbaan. Uray kas-kasano, nagsingpet ti anak mo. Ubing pa'y laang, ngam amo nang ti sumurot kadagiti pada na nga ubing naglako iti sampagita. Sampagita! Gumatang kayon! Nabanglo! Gan napintas ti sampagita! Gumatang kayon! Ado ka di pa ti sampagita na ako? Basitin kanya! Basit matan! Numalako ta! Agawit tan! Aldaw nga minan! Ado ka di pa ti sabong ti sampagita iti arubayan nyo? Basitin! Diyan lang amin imula mi ka ni mami kadagiti paso ti sampagita mi. Ngam ado apaso, saan ka di? Imbitin yun sapay ti daduma. Imbitin ni mami. Tanailat ngamin ti arubayan ti ababangan ming abasement. Oray nakabiti na sampagita iti paso. Agsabong mat. Adaman ang impisok mo iti alkansyam, anak. Wen, mami, nalakok amin ti inubon ko asampagita. Tagumatangak tumanan iti pagispre a pampasabong iti sampagita. Tapno ado ti ubunam. No saan ka di ang maispriyan? Saan nagsabong, mami? Nakapsot ang agsabong, agsardeng, mabayag tumanan sa agsabong. Ay, isumatlagayam akanayon mo nga ispriyan, mami. Tapno adda kanayon nga ilakom, anak. Imbag jay kaaruba tayo ani Joy. Taado ti mula da asampagita. Nalawang amin ti arubayan da, anak. Bukod da abalay jayan da. Saan akas kadata? Nga agab-abang laeng? Ay, tepang di ta masikigan. Iso apasulaang tinagmulaan ta iti sampagita. Isaganam tilugan, tamapantay di simbaan. Ita ka din ti papantay di simbaan, ma'am? Di nakadinangag. Apay nagdamag kapaylaan. Anya ka di ti aramidam di simbaan, ma'am? Ne, anya ko mati aramidan ti tao amapan iti simbaan? Mapanagbuya iti sine? Adda ka di sini, jay, ma'am? Ay, manglukluko ka kadi? Inak makimisa? Ha? Makimisa? Makimismisa ka gaya, ma'am? Apay amas daaw ka? Nakaskas daaw ka di, no mapanak makimisa? Kasla-kasta nga rod, ma'am. Mangin insulto ka kadi, ha?
Ay, saan mat ma'am? Ita lang amin nga ibagam, ang mapantay di simbaan. Anya dyan lang nagkuapapanan ni ma'am? Makimisa. Wen ka no? Ay, imbag no saan amasinate, iji o nagtisimbaan. Ha? Pag kunamay, apay kumaamasinate, awan mo't apoy ijay Saan naabagay ang makimisa taimot? Nakaungat, kanayon na kami suot. Mas dawak nga rod, idi imbaga na mapan kami iji simbaan. Sa bagay, no nagmaditi ugali na, sa saan ang mapan iti simbaan? Kas ano nga mabawasan ti basol na? Tila sasawa mo't tunyo. Amangan namangag na ka. Uray mangag na, tapod lumat. Nagbak ng langarudan. Nag-imaut. Agpadada iti amana matapubray. Malagip ko man jay kabsat yo ma'am. Ayan na nga tamat ita. Diyak amo, no anya apasat ti lubong, tinagturungan na. Dakkel sigurong ti anak na niya. Kaasimat day. Pinapanaw ni papayo iti masikog. Dayjay ti maganap ti sukir a tao. Di pa'y nakalpas iti adal na, sabalin ti naramid na. Yung sa pamilyayo latta ma'am. Kapo ka dita nagkamalay kat laksidan niyaw. Rumbag lang! Bayan nga agriga, tapno adagunguna na. Kasano nga no kasapulan na ganti tulong niyo ma'am. Anya ko maatulong? Diyak lakit di kaya't nga itad tinagbannuga, iti awanan nakam a tao. Pagbalinin ta at akla mansyon daytoy balay iha. Wan papa, umapalakit di dagiti gagayam ko, asaan a mansyon ti balay na. Adungag paiso ti kakadwa manigosyante, ngam di damat masangwa padakkelan ti babalay da. Makumikom damin iti ado at trabaho, papa. Isu nga, una akman ita. Mansyon ti iparamid ta. Naduras timbangon mo ang negosyo. Iso nga aglaplapusanan ka. Iso ajak na kiasawa, takayat ko pa'y ti agpabaknang, papa. Baknang kumamat jay kabsat mo, no sana garanggan diyang. Agrigrigat siguro itang. Naalala na, mangibabain akabsat. Nagtatakkunan nakit din jay mamirmirao. Anya tikit kitaam. Apay anas daaw ka. Di babae ang naglugan iti nagpinta sa kotse. Ha? Kayong ingas ni mami. Ayan na ti pagbagam ang babae. Day jayan pimanawan ti kotse. Apay nga taa kayong ingas ni mami day jaya babae. Ado ti agkakaingas sa tao. Apay ang mariribukan ka. Jakman ammo. Ngam ni mami. Awan ti ado ako lerete ti ropa na. Ngam dadya ang babae. Naglabasit ti sipit na. Bibig ko sana sipit. Apay, manok wano bilit. Siguro, no ado ti kwartami. Kasyamat ni mami. Ado ti kolerete iti ropa na. Intakit din ang lako. Adapay saan taan na lako asang pagita. Binuyak ngamin ti babae. Mas daawak nakakita kan kuana. Oh, apay aming mingmingam tiladawan ngayong kabil ko iti diding. Agpay sa ti ko na ni Joy. Nga ado ti agkakaingas a tao, mami. Apay anay bagam dayta anak. Kas kuma iti kadwam dito ladawan. Adda nakitak akaingas na. Agkakaingas kayo mat adto Pudno dayta anak. Adalat ta agkakaingas a tao. Mami? Adda nga tamat kayong ingas ko? Siguro, numapan ka iti sabali adisto, amangan no adda. Kasanon no nakabasol ti may sa tao? Kadjay kayong ingas na titiliwan ti pulis. Saan nga agpapada ti sammark ti tao, anak? Mabalinda kita ni Jay no asino ti matiliw da. Nakapanawan ti anak mo, tanapan iji pagadalan. Ngam apay akas la mariribukan ka. At da posibilidad na nakita ti anak ko ti kabsat ko.
Saan ka di asim mangpet manipod abroad ako nam? Nabayang ba't basita na damag ko asim mangpet? Di na ka man la sinapol? Agpadadak ni papa ng laksid kanya. Kagura dati ama ni Ria. Amuda ka din tinapasamak kinilakay mo? Saan ko ngayon bagbaga? Aday din ni manang ija abroad. Apaya di mo imbagakin ni papam tinapasamak idi kinilakay mo. Saanan? Idinaganakak iji ospital. Inawagak ngam di pa'y imay. Nakangagak pa'y itinasakit asarita. Api nga tanga addabak ng anapat patag ti kinabak ng da. Ngam ti kapamilyadang. Mansyon at talagan ti balay ti amo ta. Anwan da nga ti dakkel a balay ket awan mo't kabagyan da. Ay, di da napanunod. Awan mat asawa ni Ma'am Daisy. Awan anak na. Asino nga'y timang tawid inton matay da? No data pa'y iti sidong da. Ay ket datan adwa. Ha? At dangag pa'y so kabagyan da nga madadamot iji abroad. Agbalinlaan ng vacation house. Ket no saan da ngay ngagbakasyon? Ay, kukwata ka din. Ay, kasano ngay ngagpaisaw? Danda ni siguro ni Sir tadamot sakit na. Ha? Nimet ma'am, awan mo't pamilya na. Ay, sabali ti insaganaan da. Ti material abanag. Di damot insaganaan ti na espirituan abanag. Pagkunamet adidain sa ganaan ti na espirituan na banag. At nga tamapan ijay langit nga imawt. Ha? Ay iwanan niya. Kun adda nga tamapan ijay langit amata pobre. Daytoy kadilaang ti sidaan ta, mami. Jak ngamin kayat tiraman na. Napait. Nasaya at iti salon at daytoy anak. Pariya, alinaw kak iti itlog. Napait, mami. Pilya kon ati itlog. Pasensya ka na, anak. Jak pa'y ngamin nagsweldo. Pagbayad kumot ngamin iti amang ti daduma asweldo. Mangso kitak nga rot iti alkansyak, mami. Igatang ta iti sidaan ta. Ay, saan anak ko? Kwartam day jay. Usaram to ijay pagadalan. Mangiluto talaangin iti itlog asidaem no napaitiraman mo iti pariya. At dapay laang matinudals, mami. Dayja laangan. Papa, jak kayaton day ta naggapo iti ref akari-kari kang crispy pata. Itod kon iti aso. Uray sak, jakmeten kayat. Uray impapudot ta, takilabban tulat ta. Para aso dagitan. Siya kon di mapanmangtad, papa. Amang ano saan nga itod ti houseboy. Amang ano iyawid na pay. Inkanitad di ti aso. Balkuten tupay ti houseboy nga agpaiso. No iso ti ibaon mo amang ipakan. Kasla di prutas nga day ti ref. Nakurangan. Dinamag ko kanitonyo no iso tinangala. Ngam saan kanumot. Asino ko matinangala? Al-alya? Kasta dagita mamirmiraot. Kinanda lang aruten. Ilibak da pailaeng. Ha! Makapasuron. Mayat kumakit no ada tulbek na ti ref. Tapno di da maala ti kargana. At damat magata nga kasta. Matulbekan a ref. Domingo ita. Ado ti tao iti simbaan. Masapa ta makimisa. Tapno makalako ta iti sampagita. Kalpasan ti misa. Allah. Aguri-gurmat ni mami. Ha? Agmay-may saan no panawak. Adda ka di agas na? Kwa. Innak pa'y sukitan ti alkansyak. Ta innak gumatang iti para gurigor. Sige, takaduan ka mapan gumatang iti agas na. Ay, umunag ka ba'y nga rod, Joy. Irwar ko ti alkansyak. Nakaturok pa'y ni mami. Sige. Ay, nagdakkel ti ladawan iti didingyo. Ni mami, kan. Asino ngay day takadwan akaing ingas na? Jak nga rod ammo. Gayem na siguro. Kunamat nga do't agkakaingas. Saan ka di?
Sa bagay, one metkit di Kasla di artista iti TV. Ada kaing ingas namat asaan nga artista. Damagak to ka ni Mami. No asino ti kadwa na iti ladawan. Diyak ngamin dinamdamag. Oh, intang nga ro din gumatang no nakaalakan iti igatang mo. Aguray pa'y nayunak pa'y. Taamangan nukurang. O sige. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas baknang da Daisy ng matapobreda. Pinagtalaw da ni Peakabsat na, tanailawan iti maysa a marigrigata. Nagkamangarod ni Fe kani Mayla agayem na. Nagabang da iti basement ti balay da Mayla, akadwa na ti anak na. Daksang gasat, tana aksidente ti asawa na. Kat agmay maysa da ito'y anang isakad iti anak na. Nagagutmat nga aglako ni Rhea iti sampagita iti simbaan. Iti may sangal daw, aggurigor ni Fe. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Intang nga ro din gumatang no nakaalakan iti gatang mo. Aguray tanayunak. Amangan nukurang. Sige. Umanay siguro dayto yan nga igatang ko iti agas para gurigor. Intang nga ro din. Taamangan no mariingan ni Mami. O sige. Ay, kasano nga'y gayam ti inubon ko asang pagita. Saan akon amakalako, tawan kadwa ni Mami dito'y basement apaggigyanan mi. Nagkapwam anak, awan ka matitay dito'y. Napanak gimatang iti agas, kan pandisal, Mami. Uminom kayo iti gatas, kan mangan kayo iti pandisal, kalpasan na, agtumar kayon. Kasano nga mo ti agas sa para gurigor, kan nakalaan ting gatang mo. Dinamag ko iti aglakla ko ijay butika, Mami. Nangalak iti alkansya iti inggatang ko. Agyaman anak ko. Ubing ka pala ang umon ti aramidang. Diyak ngamin kayat amapukaw ka, Mami. Kasla ni Daddy, napukaw ta. Ditan makita iti kaano man. Sa anak amapukaw, anak ko. Di ka agdanag. Bantayan ka, Mami. Saan ka apanawan? Sayang ti inubon mo asang pagita, anak. Ingka nagla ko. Sana bali tadamat agas ko aginatang mo. Sayang, madadaal no saan mo nga ilako. Kunak no saan ka nga umay dito isango ti simbahan. Kunan ni Mami amadadaal ka no ti sampagita. No saan ko nga ilako. Sana bali, tada ka no agas na aginatang ko. Madadaal nga agpaiso no saan mo amalako adagos. No malakok, agawid ak adagos. Siya kung dagluto iti kanen mi adwa. Amom dagluto? Amok met tainsurunak ni Mami. Ngem ti daddo maamasida. Jak ammo alutuan. Jay laang nalaka alutuan ti ammo. Sige,
Tatulungan ka nga aglako. Tabasitan to'y lako. Ay, agyaman ak unay kan ka, Joy. Takanayon nak akadwaan. Ay, makaplang ti uli magtimansyaw. No pumanaw di ay dua nga amo ta. Dua talangan nga adda ditoy. Naglawak at nga ron ti dalusan. Saan mat amarugitan di taunag? Takanayon mat ang nakarikap. Nalakalang adalusan. Nalaka ang naglawa mat. No dalusak ti umuna akad sa aran. Ipabigat ko ti may kadwa akad sa aran. Mas daawak. Nagdakkel ti balayda. Ngam dudwada lang agnanaid. Kat numangan da iti ruwar. Di dapay damagan no nangan tawon no saan. Imot abak na. Nagluto kalatan iti kanin taadwa. Nukas di amangan da ijerwar. Anya nga iti ilutok. Kat no nakatulbak mat di refrigerator. Di inka gumatang. Kwartata ti gatang mo. Ay sige. Inak gumatang. Ta iluto ta dito garahe. Damat paglutuan ditoy. Maitugot na nga ta ti kinabaknang da no matay da. Dakal kanu ato bang ti kinabaknan no umuli ka sa dilangit. Kayat mo asawain. Awan ti baknang iti langit. Baknang nga imo ti kayat ko asawan. No baknang ama nagtulong, apay kit din ngay asan ama pan ijay langit. Alwadam ti agdalos. Ama ano da mabuong mo, pabayadak kan ka. Ay, kasanungay no awan pagbayad ko, ma'am. Di bawas ko iti sweldom. No nangina ti mabuong mo, ikarong iti mano abulan. Ay, una yun, ma'am. Ay, ma'am, adda nabasak iti Biblia. Anya ko mati nabasam iti Biblia? Ibagam man no talagang amom ti agbasa. Kastoy ti kunana, ma'am. Narigriga ti isaserek ti baknang iti pagarian ti Diyos, ngam ti iluluso ti kamelyo iti abot ti dagom. Dahita tinabasak, ma'am. Ay, di ka man, Tonyo. Kasano kuma makalusot ti kamelyo iti abot ti dagom? Kalukwan. Ay, di ta ka man laonan. Ay, pimanawon. Mamak nga ta, tabak ng ngamay. Imbaunak ni Saritay, nagnahak ijay sa halas, ket nangag ko ti imbagam kini ma'am. Nagturad ka matan na nang ibaga iti kasjay? Kasano no adda mabuong ko? Agtrabaho ak kade asa anak nga agswil daw. Ngam nadlaw ko man as simmabali ti rupa itay ni ma'am. Kasla na pasagidan. Saan ko lang nga impasagid day jay? Kaya't kung agbaliw kumamot. Nagbaknang ngam nagimot mat. Mapagbaliw mo pa yung atati kas di a tao. Napatpatag ti kwartana ngam da tayo amarigrigat. Marunaw to pa'y tinakatangtangkan nga ice. Kan makaruwar tinakapupok a sardinas iti lata asilyado. Ngam dumati tao kadagita ibagbaga mabanag. Saan ka kadi asumrek ita ije opisina? Sanak pa'y unay anaimbagan gayam. Ama ka numapasublianak. Kasta kadi, ay nasapay adda istrikto ti amom. Pribado abas sitlaang nga opisina di opisina na. Kan nagbabapay ti sweldo. Iso nga rod gayam. Imbag ata saan unay anangina ti singsingiran dagiti dadakkel mo dito'y abangak a basement. Kasano kami langatan nga gina. Ngamayat magtimulayo iti anak mo asang pagitan. Tado akanayon ti sabong na. Day tamat ti pagyamyamanak. Iturturong siguro ti apo. Uray sana pagbaknangan. Ngam dakkal ti may tultulong na kada kami nga agina. Una, agpaimbag ka nga rod gayam. Dumagasak iti opisina yo. Taibagak asaan ka pa'y anaimbagan. Apay nagsabat dagita kiday mo. Nakarupangit kamet. Sana bagay ti kasta adjar iti kasken ka anaduras ti panagbiag na. Agpaiso nga ti imbaga ni Tonyo, papa. Anya? Imbaga ti may sa achimoy? Pagtalkam? Pagdadaelam iti panawin mo?
kasanunupod no papa. Nang tadlakat nga rod iti pakariribukak da di Antonio. Anya nga minti imbaga dayjay at chimoy. Kunana, nalaklaka kano ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagong. Ngam ti isasarret ti may sa abaknan iti pagarian ti Diyos. Anya? Sino tinanghibagakan kwa na iti kasta? Nabasa na kano iti Biblia, papa. Nakalakutan, agawitan, Joy. Dumagasak manan iti butika, tagumatangak iti agas ni Mami. Dumagasak kanumot iti paglaklakwan ni Mami, iti tiyendaan, ada kano alaot. Ay, mapanak pa yung narod ije butika. Tamapan kamot ije tiyendaan. Kaduaan ka laangan ije butika. Sakbay ang mapanak ije tiyendaan. Kabaala kon timapan ije butika, Joy. May mayat mo't laang ano ada katuam? Sige man laangan. Aguyog ta ang mapan ije tiyendaan. Kalpasan na, agawid tan adwa. Agpayigid ka! Adalugan! Ha? Di babae akaing ingas ni Mami. Nakitak manan. Nakalugan iti kotse. Sus, nakaparpartak. Saan ka di nga iti sango ti simbaan ti kunam anak kakitaam kan kwa na? Wan, ijay simbaan. Kaya't ko akasarita dahi di babae. Taapay, anya ko matibagam kan kwa na. Damagak, no apay akaing ingas na ni Mami. Di mo matam-am mo day ang tao. Sigurado nga ibagana at dinam mo. Kasta nga ta. Basta, kayat ko akasarita di babae. Kasano na suplada, wenyo na ungat. O, di ka di mabutang? Kabut-butang ka di ti agdamag. Saan ka di nga ibagbagada? Ama di ti makisarita iti estranghero? Mami, dakas ka di ti makisaw iti estranghero? Amangan no dakes kat alaan na ka. Ipan na ka iti sabali a lugar. Ay, kasta ka di, Mami. No siyak ti alaan ti estranghero. Tumarayak, ah? Saan ka nga aging tutured, anak? May mayat alumiklik ka iti estranghero. Makuna ka di nga estranghero ti may sa atao? No kanayon mo ang makita? Inosente ka talaga, anak. Ti estranghero, kat saan mo nga am-am mo amay sarong iti lugar mo. No kasta, saan nga estranghero ti babae? Tanamin ano mat anakita? Ha? Anya ka di ti tantanam iti mo, anak. Diyak maawatan. Awan, Mami. Sige, tain nakagpuros iti sabong ti sampagita. Ma'am, kaano ka di tinao di apan nakakitam iti kabsat mo? Awan kabsat ko ang mamirmiraot. Kasanaw, no damagan to ni Apo Diyos kan ka, no ayan ti kabsat mo, ma'am. Ibagam ka de, nga awan kabsat mo. Anya ka di ti sasawumon tonyo? Nalipatam samot asyak ti amon. Napatagkanyak ti tunggal tao, ma'am. Baknang man, wano marigrigat. Agkikita tayo amin ni Jelangit. Mangnamnama ka kadi ang makapan kay Jelangit? Kat may sakalaang ang mamirmiraot? Mangnamnama ka kadimat amapan kay Jelangit, ma'am. Saan ka day abaknang ka? Na, pakabasulak ka di ti kinabaknang ko. Saan abasol ti kinabaknang, ma'am? Ngambasol ti kinaimaw. Di ka di masayangan iti trabaho. Apay akas di timbagam iti amo ta. Manipod ka na yun nga agbasa iti Biblia. Kaya't kung nga ibinglay ka dagiti tao, asaan nga agbasbasa iti Biblia. Di mo kunain na nalalaing ka ngam iti amo ta. At dagiti nalaeng kan masirib, ngam di pa'y nagbasa iti Biblia. Tama kumikom iti pagkwartaan na. Ngam amo ta ti pangibagbagam kadagita. Sigurado nga ikatin na ka iti trabaho. Kano na kami suot apimanaw itay? Ure pa panawon nak nulakat agbalbaliw da. Pagyamanak
Congratulations to myself. Numapagbaliw ko ida. Bagay mo ko matinagpadi Ah? Kanayon ka ngamin ngagbasa iti Biblia. Papanawam man ito nyo nga ginlalaing papa. Nangag ko timbaga na kan kay dinagsarita kayo. At dakla iti asidag ngem didak nadlaw. Apay nga rod adiyo pala pinagawid. Naklatak ngamin kadag itimbaga na. Maiturid na ti agsaw iti kasjay iti amo na. Kinagpaiso na, nakariknaak iti amak iti kasding imbaga na papa. Saan ko laang nga impadlaw, tasyak pay laang ti amo. Nangat nga to ak ngam iso. Uray siya, iha. Nasdaawak mo titimbaga na. Awan adal na, kan katulong laeng. Ngem nagtured amang ibagaken kay ti kasjay. Day tangarod kat papa. Kasjay ket din, ti panagsasao kanyak, ti may salaang akas kanitonyo. Ti babae anak katakder iti asidag terwangan. Asit gakman. Barang gumatang iti lakok asang pagita. Ma'am, naimbag abigat yo. Gumatang kayo man iti sampagita? An-anwak ngay, day tanaubon asabong. Ha? Saan yung nga amo ti usar na daytoy, ma'am? Kaasi kayo mat? Sino kakadi, ma'am? Apay anak itak akadwam ni mami anak katakder iti diding ti balay mi? Anya ti sasawa mo? Limpyo ka di ti utak mo? Anya ti kayat yo asawan iti limpyo, ma'am? Sa anak mo't abagtit? Anya tinagan mo? Apay akaing ingas mo ni mami? Ayan nga rod, day tay bagbagam nga inam. Adda iti balay mi itay bigat, ma'am. Amangan no saan pa'y anapan iti opisina, takain imbag na anagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy te seryetay itaalawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naggurigur ni Fe, nagsukit nga ron ni Rhea iti kwarta iti alkansyana. Tapno adda igatang na iti agas, kan tinapay akan ti inana. Iti sabali abangir, nagtultuloy iti kinaimot da Daisy, kan ti amana. Addamot na ibaga ni Tonyo akatulong da, banag a nakariribukan dang agama. Iti may sangal daw, nakita man ni Rhea ni Daisy, nasdaaw daytoy, takaing ingas ti inana, kat kayat na akasarita ti babae. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay italawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya ti kayat yo asawan iti limpyo, ma'am? Sa anak mo't abagtit? Anya tinagan mo? Apay akaing ingas mo ni mami? Ayan ti bagbagam nga inam. Adda iti balay mi itay bigat, ma'am. Amangan no saan pa'y anapan iti opisina, takain imbag na anak sakit. Kasta ka di. Sige, panawan kan. Ay, aguray kayo, ma'am. Anya tinagan nyo? Nakitak akadwam ni mami anak katakder iti diding ti balay mi. Anya? Kasano ko matipan nakakitam kanya anak katakder iti diding ti balayo? Basta agpaiso ti ibagbagak.
No kayat mo, umay kay Jay balay mi. Sa dino ti ayan ti balayo. Ijay aayan ti balay mi, ma'am. O sige, lumugan ka iti kotse, tamapanta iti balayo. Madikano ti kumuyog iti estranghero, ma'am. Ha? Amangan no kumaw ti lugan mo. Ipanaw nak, katipanak iti sabali a lugar. Ay, di ta ka man laangan. Sinayang mo ti oras ko. Apay akas taman ang tilangam, iha. At da kami nakitak nga ubing papa. Aglakla ko iti naubon asang pagita. Kunanakit din nga amangan kanuno kumaw tilugan ko. Anya? Amangan nukurang-kurang mat ti panunot ay tanga ubing. Kasta nga rod ti imbagakkan kwa na papa. Kunana mo ta saan ka no abagti. Agraira dagiti tao adina ammo ti sasawan na. Amangan numabisin, iso atila masasauna. Di pa kas daawak papa. Apay nga imbaga na akaing-ingas ko kano ti inana. Amangan no talaga amabisin dayta. Iso atila matangtang abna. Kasta nga taa papa. Kunak alumugan tamapan kami iti ayan ti inana. Ngam amangan kano no ipanaw ko. Ma'am, nangag ko ti saritaan yu itay kanisar. Ammom, saan ka laang nga agin lalaing? Bastos ka pa, Tonyo. Apay abastos ngay, ma'am. Addaak iti salang agdaldalaw sa napigsa ti panagsarita yo. Isuan nangag ko ti amin. Katanya ko maita, apay adengdenggam ti saritaan dagiti tao nga danakam na? Saan nga taati ibagbaga ti ubing akaing ingas yaw? Ket ti kabsat yo a pinagtalaw yaw? Amangan no kapamilyayo dayjay, ma'am. Adda nga ta dito'y syudad dayjay a babae? Saan nga taanapan ijay lugar ti lalaki a sinurutan na? Di tay ammo, ma'am. Kunayong aglaklako iti sampagita. Kaya't naasawan, marigrigat damot apadak. Kas jay ti klase ti biyag a kinayat na. Iso nga anusan na. Kasanaw intundum tang ti mauding aldaw. Anya ang maudi nga aldaw manen asasawam, Tonyo? Kaya't ka akasarita, Tonyo. Anya ti pagsaritaan tayaw, sir. Iti da ito'y akinalakay ko. Sanak pa ya nagbasbasa iti Biblia. Anya ti bagbagam iti anak ko. Jay ka di imbagak maipapan iti mauding aldaw, sir? Kasta nga rod. Anya ti kunam amabalin na mapasamak. Anya nga ta, no intun mauding aldaw, ket makita yaw amapan ijay langit dafay kanti anak na. Idin tutada kayo kan ni Ma'am Daisy, ket mapan kayo di impyerno. Hoy, di nakman pagkintayagan si Katonyo. Kas pangarigan, kunak, sir. Tingamin nabasak, ket kastawi, sir. Noan niya ti inaramid mo iti padam a tao, isumat ti inaramid mo kanyak. Kasta ti kunan ni Apo Jesus. Kas kuma iti aniya. No inuyaw mo, no inruruman mo, no inimutang, ken daddu mapay amadi nga aramid iti pada a tao, kas mula inaramid mat ken ni Apo Jesus, sir. Papa, agpaaramid ak iti swimming pool iti Arubayan. Paglanguyam ka di iha, nusak, lakaya kon. Diyak kayaten ti aglangoy. Napintas namin nakitaan ti mansyon no adda swimming pool, Papa. Adda ken kadayta. Adda manen nga apalanda ka no adda swimming pool dito'y mansyon. Aguray ka man, Papa. Apay ang kaslawan gaganay gayam. Ay, mariribu ka na kiti imbagaday di Atonyo. May sala ang akatulong. Ngam ado ti maibagana at pakaburiburan nyo. Salbagday di Atonyo. Papanawag kuma. Agam kasanun nupudno ti bagbagana. Nagagat nga agtrabaho. Ngam nalaing met asumao. Ben,
Anya ka di ti maibaga, may papan kinitonyo. Neh, apay ka di, sir? Saan kayo amaawatan? Nagadungamin ti maibaga na apakariribukak. Ay, kwa, sir. Kanayon ngamin ngagbasa iti Biblia. Nun alpas nan ti trabaho na, agtugaw, ket Biblia ti sangwin na. Kasta ka di. May sala nga katulong, ngem no agsasao, kasla di adal. Imbagak pa'y nga rod, abagay na ti agbalin ko maapadi, sir. Nagadalan ka di dayje Atonyo. Saan ko nga mo, sir? Ngem na sa una, nga uray ka no papanawan nyo, basta agbalbaliw kayo, pakaragsakan na ka no. Anya? Ay, burbur tsa kanyak dayje Atonyo. Ayan na ka di. Adda iti hardin, sir. Agkat-katar iti Bermuda grass. Sumrag ka din iti opisina yo, gayam. Wan gayam, awanan ti sweldo no jak pay lang sumrad. Ay, awan pa'y konsiderasyon na madya amom. Nalabos mo. Pagan anong sakat, awan mat sa bali asar ka. Nangato ngamin ti standard ti daduma nga opisina. No, adala ko mabakante iti opisina mi. I-rekomenda ka ko ma. Awan mo't ngamin. Nabayaga ko ni Jay nga nagbaba ti sweldo. Opisina lang amin ti lending institution. San unay analatak. Ay, anya kay nga rod gayam. Anong sakata sa anak ngamin anakalpas iti kurso. Iso anababa ti sweldo. Ay, gayam. Damag ko ang nagbak ng tikabsat kan amam. Apay adida ka man latulungan. Anya kay nga rod. Kagura dati kinarelasyon ko ang marigrigat. Agpay sunsak, timbagada nga awan amok ka no. Ha? Pagbabawyam ka di dagiti pasama. Saan ko apagbabaw yan? Tanasingpat ni Rhea nga anak ko. Isula ang timako na a pamilya. Wow! Nagpintas ti swimming pool nga imparamid yaw, ma'am. Itaman pa nga ada dinayaw mo nga imparamid ko, Tonyo. Asino nga tatimang tawid ditawin no awan kayong tao, ma'am? Mang tawid? Apay ati mang tawid ti pampanunutan. Masapul nga agpraktikal tayo, ma'am. Di tayo tanggal ti biyag tayo. No kaya't nga alaan ti Diyos ti biyag tayo, awan mabalin tayo. Urayan niya nga oras. Nataangan man wano obeng. Mano ka din titawan mo, Tonyo? 25, ma'am. Nakasagana ka sumaklang ka ni Apo Diyos, ma'am. San abalik? Awan ti mapanawak a kinabaknang. Ha? Siyak may. Nakasagana ak ngatan. Joy, basit tila ako kasampagita. Makimisa taman pay. Oray siya. Basit mat tila ko. Tabin masit mat ti sabong ti sampagita mi. Inta nga rodan ija o nagtisimbaan. Oh, apay ang nagsarimadeng ka. Anya ka di tinakita mi di abanda? Jay babae nga ado ti kolorete ti rupa na. Jay kaing ingas ni mami. Apay ka di akas na ti reaction mo no makitam ti kun na mga babae. Oh, nakita na ka, amang kitkita kan kwa na. Isungarod nga inisamak. Di nakamot inisuman. Nakamulagat mitlata. Wen nga rod. Kaslakit tinasdaawa nakakita kanya. Dahil dyan ti ubing. Asit ngakman. Di ka kadipay agawid, si ka ubing? Rhea, tinagan ko, ma'am. Agla ko akmay. Gumatang ka man kiti tila ko kasampagita. Tapno bumanglo ka. No igam mo ti sampagita, ma'am. Sa anak anabangsit, ta imported ti bangbanglo. Ngam saan a natural abanglo, ma'am? Naghingal ti panagangot ko. Ngam to'y sampagita. Natural. Kan presko ti angot na. Saan mo ka di akadwa ti inam, anak imisa?
Aglabapay ngamin, ma'am. Inton malam, umay mat makimisa. Kayat mo ka di ang makita ni mami, ma'am? Aglugan ka itilugan ko, tamapanta iti balayo. Jak kayat ti makilugan iti jak am mo a tao. Amangan ngamin no kumaw ka, ma'am. Di mo ka di kinuyog ti anak mo anapan ijay simbaan, gayam. Inton malamak amapan ijay simbaan. Aglabaak pa'y ngamin ita abigat. Amangan no agtudo no malam. Saan amamagaan ti labada? O sige, agkuyog tanto nga rudan inton malam amapan makimisa. Wan gayam, naornongan ak ngamin iti lalabaan. Diyan ngamin panagsakit ko. Diyak mat may piar iti anak ko ti aglaba ta ubing pay mat. Uray ubing, taglaklako iti sampagita. Nagagat nga ubing. Kan makaluto pa iti anak ko, gayam. Aglang nga ka di akumaw. Jakam mo. Ngam, saan ka mat nga estranghero? Tanamin adon anakita ka. Anya tinagan ni mamin? Jak ibagbaga. Nungay talaga akumaw kat alaan na ni mami. Jak maawatan ti inya rasaas mo. Ulitan man? Kwa ma'am, gumatang ka iti sampagita, kunak. Tapno makaawid akon. Numagatang ko amin dayta, agawid ka ka din. Ay, wen ma'am. Ngam, urayak pa iti kadwak. Tapno adda kadwak amagmagna. O sige, gatangat ti sampagita yu adwa, tapno makaawid kayon. Itamot laan. Ay, inak nga rod ayaban ti kadwak, ma'am. Joy, yag mo ti sampagitam. Tada gumatan. Ha? Ay, di ka di kayang ingas ni mami ti gumatang. Nakitak akasasaom itay. Wen, iso ang mapanta at dagos iti ayan na. Tapno saan nga agbabawi? O sige, intang arudan. Wen. Ay, Anay ta, sitigtan kan ko na. Ay, ma'am, ato'y dagiti sampagita. O sige, gatangat amin ti sampagita yu adwa, ngam agawid kayon. Ben, Nay, pingagdardaras ka, ma'am. darasem, surutan tayo duwang ubing. Saan ka ngagpadlaw? Tapay ka di, ma'am. Kayat ko makita ti ina kan balay day nga ubing. Tapay na ilugan tayo idan, ma'am. Amangan no magnada iti skinita. Di tanto idan masurutan. Di na nga rod kayat ti lumugan, tamangan kanuno kumawak kat ipanaw ko. Nanadmat day nga ubing, ah. Sino ka di kadagi nga ubing, ma'am? Day may sa, jay Rhea tinagan na. Hmm. Kunana akaing ingas ko kano ti inana. Ti pagsiddaawa. Kunana anak kita na kano anak katakder iti diding ti balayda. Anya? Kasano ko nakakatakder kayo ijay diding ti balayda? Di da tamadlaw nga adda iti unay. Tatinted ti sarming ti lugan. Basta surutan ta ida, aging ka iti balayda. Kasano? No saan nga igit ti kalsada ti balayda, ma'am? No adadalan apag na anda. Di dumsaag ta, kat surutan talat ta ida. Jayan. Nagsiinadan iti pada ng obeng. Sino katakwada ti surutin ta, ma'am? Di atidog ti buok na. Ala, isadang mo. Ni, Dajayan, si Manog iti sikiganti may sa abalay. Darasang, dumsaag tan, ta surutan ta iti nalimad. Wan, ma'am. Oh, Dajay, oh. Imunag iti ruangan ti basement ti may sa abalay. Ha, kasla underground. Ngam tepang ti sikigan ti building. Iso nga da pagsarkan na agturong iti basement. Kan, nagado ti nakamasitera asang pagita. Oh, ada ka matan anak. Nakalako ka ka din iti sampagita? wen mami. Jay babae, akaing ingas mo tinanggatang. Anya? Kaingas ko, konam? Wen, mami. Tila ang nagdumaan nyo, kat ado ti kolorete na.
Sika kat awan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy te seryetay italawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagsarita da Daisy ken Rhea iti ruar ti simbaan. Inawis ni Daisy ti ubing, tapno mapanda iti balay da Rhea. Nagkadkad ti ubing, taamangan kano no kumaw ti babae, kat ipanaw na daytoy. Idi nagkita damanan iti simbaan. Ginatang ni Daisy amin alako, da Joy kan Rhea. Tapno makaawid dan, taplano ni Daisy, asurutan ni Rhea iti panagawid na. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yung itaalawas na napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ada ka matan, anak. Nakalako ka kadin iti sampagita? Wen mami, jay babae akaing ingas yu tinanggatan. Anya? Kaing-ingas ko kunam? Wen mami, tilang nagdumaan nyo, kat adu ti kolorete na, sika kat awan. Ingka ilo ka tiri daw, anak. Ada tao. Makasisi arak launay mami. Da kayon, tamapanak pa iti siar. Nagdardaras anapan iti CR ti anak ko. Siyak mandangan ti mapan mangilokat. Awan met opisina ita Domingo. Napanan ka di da Ben ken Daisy. Amangan no napanda na kimisa, sir. Ay, intun malpas ko mati daldalo sa ka. Mapanak mo ti simbaan. Da kayo, sir. Saan kayo mat amapan? Napanmatan ti anak ko. Apay amapanak pay laeng. Kasanungay, no di na kayo inraman iti kararag na, sir. May mayat no mapan kayo mat. Anya ka di ti maganab ko no mapanak makimisa. No adda itadyo kanyak, ngam sa anak nga agyaman, anya ka di ti mariknayaw, sir. Nagbastos kan ngay, no di ka payagyaman. Ang mga no di kan ikan, uray anya abanag, no di ka payagyaman. Sir, kasanaw, no kasta ti marikna ni Apo Diyos, no di kamot mapan agyaman, nga po iti salunat, kan aminan nga addakan ka. Anya? Manang, kasano nga mong dito eh? Adda ka dito'y syudad? Kunak mano si murot ka iti lalaki ang nakasikugkan ka. Basit pa'y ni Rhea, idinatay ti amana. Umunag ka dito'y nano mo apagtaangan mi, manang. Una yan ang nagpanglaw a klase ti pagtaangan. Tiladawan ta iti diding nyo. Induldulin mo. Dayta ti kuna ti ubing anak katakderak akadwa ka iti diding. Anya ti kayat mo asawan, manang. Imbaga na nga rod, anak kita na kano anak katakder iti diding ti balayo. Di na ka di imbaga. Aladawam ti nakatakder iti diding, mana. Saan? Aguray ka. Naanusam tinagyan dito'y a klase ti pagnaudan iti mano atawen? Ni Apo Jesus amaaw-awagan iti ari dagiti amin nga ari. Saan anagnaed iti dakkel a palasyo? Ngamduma ni Jesus. Nagbalin a tao. Saan ang nagpili iti nagbalin nga inana? Ang nagtaod iti nangato.
ken mabigbig-big arena. Uno na nga to a tao iti sosyudad. Pinili na tinanong mo ani Maria. Nayanak iti napanglaw a pagap-apunan dagiti animal. Saan kat nga iti dakkel nga ospital. Apay nga ibagbagam dagita kanya. Tapno saan mo atagibasitan ti marigrigat, mana. Agam-am mo kayo kadi, mami? Apay nga imay ditoy? Kabsat ko ni Manang Daisy, anak. Kabsat mo? Apay adi mo imbagbagang nga da kabsat mo, mami. Idi na day di daddy. Imay amin akakabsat na. Apay nga awan ti imay akabsat mo. Kunak ano awan kabsat mo, mami. Adan sa ijay abroad, idinatay ni dadim. No naggapo ka ija abroad, ma'am. Ado nga ro ti kwartam. Kasta ka no ti aggapo ija abroad. Ado ti kwartana. Ingka pa'y makiayayam ija roar, anak. Ada pagsaritaan mi kaniikit mo. Sige, mami. Sige, ma'am. Panawan kayo, pay. Natarabit nga ubing ti anak mo. Sayang laan, ta anak ti marigrigat. Saan ko apagbabawian ti kinamarigrigat mi? Ni Apo Diyos ti mang tarabay kada kami nga agina. Anya nga'y tinapasamak iti uneg, ma'am. Sino ti adda ijay? Ni Fe, anak na ti ubing naglaklako iti sampagita. Ha? Ay, daytoyin tay kunada na ilit ti lubong, ma'am. Nasarakam ti kapamilyam. Ti ubing pa'y ti inaramat ti Apo. Tapno masarakam ti kabsat mo. Inaramat ti Diyos ko na. Kasano ko ma? Kaduan na, ti inosente, wano nababa a tao ti aramaten ti Diyos. Tapno umasidagkan kwa na. Adayo akkadi iti Diyos. Kunan ito niyo, at ti tao anakurang ti panagayat na itipada na a tao, adayumat iti Diyos. San ka di nga ijay simbaan tinapanam? Nabayagan ka matiha. Sinurot ko nga minti ubing anang ibaga ako mautilugan ko, papa. Tapay sinurot mo pa'y ti ubing. Naduktala, ati ina ti ubing, kat ni Fe. Anya? Nife, kunam? Wan, papa. Nagtarabit nga ubing di anak na. Tinangibaga ako mau ka? Wan. Nagtulnog pa'y kan ni Fe nga inana. May salaang asao ti inana. Agtungpal adagos. Nasingpet nga rod, no kasta. Gayam, itay laang nga da nakitak a naggapo ditoy. Asino da ka di? Ti kabsat ko. Kunak no asino ti agtuktok-tok. Isumat gayam. Sinurot na itinalimad ti anak ko. Iso ana surutan na ka ditoy? Kasano ti panakaamamo na iti anak mo? Naibaga ti anak ko kankwana ti may papan iti panagkakaingas mi. Natarabit ngamin ni Rhea. Nalaing asumao. Oh, di nakakadi pinagsasawan ti kapsat mo? Medyo binabalaw na ti kinapanglaw ko. Ngam, imbagak anapanglaw mat ni Apo Jesus. Idi adda dito'y rabaw ti daga. No nasaya at kumatikabsat mo, umayda ka kumapasyaran dito'y akanayon. Wano tulungan da ka kuma. Diyak namnamaan dayta. Ikarkararag ko laangan, ama punas tigura da kanyak. Awan mat basol ko kadakwada. Pakabasulak ka di tinagayat iti marigriga. Sir, nagkita mo't kanaw damam kan tikabsat na. Kasta ka no nga rod. Napanglaw ka no ti panagbiag, jay nakurang ti panunot na at tao. Pagkunaan yu anak kurang ti panunot na, No'y naramat na kumatiutak na, jay kumapagginawaan ti impangpangruna na. Saan ket ajay driver lang ang mamirmiraot, ha? tao ti inayat na, sir.
Saan ati kwarta ti agbalin nga asawa na? Agbiag ayat ti tao itaayat laeng. Umanay ka di nga ibusog, ti kep laeng. Ngam adu ti marigrigat, anata ang andan, ngam si bibiyag dapay, sir. At damot dagiti baknang, ngam nasapa daan natay. Saan tayong amaw, no daday ti sidong ti apaw. Anya ti aramiden ti tao, tapno sigurado amapan iti sidong ti Dios. At dadagiti bilin ti Diyos, saan ka day, sir? Ti pakabuklan amin dagi jay. Ayatem ti padam a tao, kas iti panagayat mo iti bagay. Saan ka day, sir? Kasano kumaday ta? Saan ka day? Ano napatagkan ka ti may sa tao? Saan mo apagaramidan iti pakasairan ti riknana? Sir, napatag ka di mo't nefeng anak yaw? Uno, kagurayo pay laang aging gaita. Itaman pa yan nakaumay ka dito balay Maria. Joy, adda karkar na nga ipadamag ko kan ka. Anya dayta? Pagsayatan ka di wano pagdaksan. Malagip mo't ibagbagak akaingas ni mami? Tigim matang iti sampagita ta? Nag-order ka di manen? Saan? Imay ijay balay. Kabsat ka no ni mami. Anya? Kabsat ni mami? Apay abak nang. Kat saan kayo matabak nang? Saan ko man nga mo? Ngam, kastati ko na ni mami. Jack mat maawatan. No pumanaw ni ma'am, agmay-may sa kayaw dito'y mansyon, sir. Isungarod nga agyanak dito'y asidag ti swimming pool. Amang buybuya iti napintas as swimming pool. Saan ka di amay mayat? No adda apo kuyaw nga aglanglangoy dita swimming pool. Kasano kumamaadaan na kiti apo, katawan pa'y asawa ni Daisy. Saan ka de nga adda anak ni Fe, sir? Imbabain nakday Jefe. Awan karbengan na kadagiti sanikwak. Ay, lumakay kayon, sir. Sayang numapan iti saan yu akabagyan ti mapanawan yaw. Tay kunadan, anya ti magungguna ti tao nga uray matagikwa na ti intero alubong, numapukaw na met ti kararwana. Kasano kuma ti pannakapukaw iti kararwa? No saan kanto ang maibilang iti arban na, nga po Diyos. No ti kasip nga tantaw ti pagturungan yo. Kayat yu kaday, sir. At damat gayam kabsat mo, mami. Di mo imbagbaga kanya. Kwa nga min, anak. Kunak no, dapay ija abroad. Amangan nga min, no kidawom nga intapasyaran. Dua kayo kadila ang agkabsat, mami? Uwan, anak. Ada pa'y aramidag. Ingka pa'y agay-aya may jarwara. Sige, inak agpurusan iti sampagita, mami? May mayat pa'y. Alwadam, tama nga numatulid ka. Win, mami. Adamat in kabilyo apagkaputak. Impambar mo iti anak mo nga day di abroad ti kabsat mo? Saan ka diya may mayat no ilimad ko ti kinapudno? Saan akayat ti pamilyak ti amana? Tamay sala ang ama kiman maneho. Sa bagay, adamot kit di kalintagam. Kayat ko ngayam amo ti anak ko kani papa. Ngam amangan no di naawatan ti anak ko. Di na kayat nga ibilang akas kamang ti pamilya na. Gapula ang tamarigrigat ti amana. Abi nga nga adda babak ng akas ta. Bilibak kan ka, ta inanusam tinagbiag akas na panglaw. Idinto ta sigod abak ng ka. Gapu iti panagayat ko iti asawak. Awan pa'y imay akabagyak idi nagkasar kami. Masikugak idi. Naliday kayo, sir. Ada ka di maitulong kaw. Anya ka di tinabasa mi ti Biblia, ang makapalagan iti riknak. Adua, sir. Kas kumaiti da ito, danggan yaw. Nulakat marami yaw, lumagan tirik na yaw. Anya da ita.
Kita man makatulong matlaang iti kinaliday ko. Pakawanam tinakabasol ken ka, ket awatem manen iti denam. Kasta ti kasayatan nga aramiden yaw, tapno makarik na kayo iti talina ay iti kaonggan yaw. Ay, pagpampanunutak manen day nga imbagam. Saan pagpampanunutan laeng, sir? Sakbay apakawanan ni Apo Diyos ti basol mau. Mamakawan kapay nga umuna, sir. Mami, ayan ka di ti balay ti kapsat mo. Kukwa. Diyak amo no ijay balay mi pailaeng idi. Ngam kunadaan na baliwan ka no anak. Apay adita mapanagpasyar mat ije balay da, mami. Adda ka di kapamilyata yung anak na? Awan pa'y asawa na anak. Ada negosyo na. Kanayon nga awan ije balay na. Saan ka di amabalin nga ije ayan ti negosyo na ti pagtrabahuam? Tapno ad-ado ko matisweldo, mami. Sana mabalin anak. Sana balit ang damat trabaho. Saan ka di ako nam abasit ti sweldom ijay? Ano santa na anak? Imbag day jay ngam ti awan. Anya ka din talapaspasama ka na kayo, papa. Maulawak mataniha. Ha? Alayom man ti agas ko. Mabit lang, papa. Alaan. Ato yan, papa. Nangalak mo tan iti danon. Agyaman akiha. Kasano na awanak, papa. Ang mga noan yan ti mapasama kiyo. Ma'am, kasayaatan nga dakadwa ni Sir dito'y mansyon. Ha? Apay no pagawidan nyo ngamin ni Faye. Kapamilyayo mat. At dapay ubeng akadwayo dito'y mansyon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinurot ni Daisy ni Rhea iti nalimad. Kat nagkita da nga rod ken nefe, akabsat na. Binabalaw ni Daisy ti kinapanglaw ti pagtangan da fe. Mas daumot ni Rhea, tadamat gayam kabsat ti inana, adi na amo. Inkalintegan mat nefe, no apay adi da nagkitkita nga agkabsat. Kabayatan na, adda na ibaga ni Tonyo ang nakariribukan dagiti agama. Iti may sangal daw, naulaw ti ama ni Daisy. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano na awanak, papa? Ang mga noon yung tinapasamak kada kayo. Ma'am, kasayaatan nga dakadwa na dito'y mansyon. Apay no pagawidan nyo ni Pay. Kapamilyayo mat. At dapay ubay nga kadwayo dito'y mansyon. Iso ti pimmanaw. Samaysa. Di pa'y kat maamuanan dagiti tattao nga adakabsat ko asaan anak kaadal. Ma'am, napatpatag ka diti reputasyon yaw, ngam ti pamilyayaw? Aguray ka man, Tonyo. Nalipatam samutan asyak ti amom. Kasla kamot agsasaon nga amo kat siyak ti katulong. Aminag, nga iti daytoy alubong ti managbasaw. Ti material abanag ti adda akitaan ti tao. Anya ka di ti sasawa mo? Agkakanatan ti tangtang abom. Dagiti insaganam apagnamayan dito'y lubong, kat awan serbida iti agnanayon a biyag, ma'am. Anya ti kayat mo asawan? Umuna,
Saan mo ang maitugaw no madanon ti isasaklang mo kaniapaw? Rimwaran ti aging lalaing akatulong. Katulong agpaiso. Nga madudag iti may bagana amang riribok kanyak. Jakpay nang nangag kadag iti di adal ang nakatrabahwag kan empleyado idi aktibo akpay iti trabaho. Parukmaan na kayo ti may salaang akatulong, Papa? Nga magpaiso ti kunana. Ti kalaingan na mangagas kat saan napulos asimrag iti maysa nga universidad. Asino kumaday ta kalaingan amang ngagas? Ti anak ti Diyos ang nagbali na tao. Ngam, Papa, duma ti anak ti Diyos tapno itulad na kada tayo. Isukano nga imay diti lubong, tapno mangisalakan, kan tapno tuladen tayo ti kinapakumbabana. Mami, umay kumamanan ijay simbaan ti kabsat mo. Tapno gatangan na ti sampagitat. Isu aginatang na ti sampagitam tapno agawid kan. Isu amayat no umay manan. Tapno gatangan na. Kat makaawid ak manan amasapa. Isu nga inaramid na dayjay, takayat nakaasurutan itinalimad. Taapay ng asimurot pa lang itinalimad, Mami. Apay asaan akimuyog laangan kanyat. Imbaga na kano nga aglugan ka itilugan na. Ngam imbagam kano nga ang mga nukumaw ni Antim. Saan kumat namin nga ammo? Nga antik gayam? Husto tinaramid mo, anak. Saan ka basta aglugan iti saan mo nga am-am mo? Mami? Mabalin ka din nga intamot agpasyar iti balayda? Ha? Damagak pa'y numabalin, anak. Anti Mayla, naimbag talasabat ka. Apay ka di basang? Aday bagam? Imbagak namin ka ni Mami. Amapan kami kumaagpasyar iti balay ti kapsat na. Kunana nga ipakada na kanumpay. Ha? Mapan kayo iti balay ti kabsat na kunang basang? Wen kuma, anting. Saan ka di ano ka pamilya ti sarungkaran? Kat saan ang masapol nga ipakada? Ay, ko ngamin, basang. Ay, jay ko. Kanayon ngamin nga awan ni Antim. Ipakada na tapno damagan na no kaano ti kaadda na ijabalayda. Ay, kastagayam. Kunak no apay nga ipakada na pay, anti. Tikapsat ni Mami. Sumungad iti dalan nga agturong iti sango ti simbaan. Asigak man. Anti, makimisa kayo kadi? Ne, si ka manang. Saan na ka makimisa? Adala pa panak iti asidag. Apay nga imasidag ka? Anti, mabalin ka din nga umay kami agpasyar iti balayo? Imbaga ka diti inam nga umay kayo ijay mansyon ko? Mansyon? Saan nga amo ni Mami, Anti? Imbagak kwa na nga umay kami kumaagpasyar. Ngam, kunana nga ipakada na pa'y kanukan ka. Pagsaritaan mi pa'y ka ni Papa, ti maipapan iti panagpasyar yo. Papa? Adda pa'y papayo, Anti? Awan ka di tinasasao ti inam, maipapan kada kami kan ni Papa? Awan mat, Anti. Ti amukat awan apulos kabagyan na. Awan kayo ngamin idinatay ni Daddy. Tila ang kabagyan ni Daddy ti imay nakipagladingit. Inasitganak ti anak ni Fe. Idi agturungak iti may sa kadagiti kasosyok iti negosyo, Papa. Dinawatan na kakadi iti kwarta? Saan, Papa? Dinamag na. No kayat ko kano nga umay dagpasyar ditoy.
Anya tinsungbat mo. Imbaga kapag saritaan tapay, papa. Ket, anya timbaga ti ubing. Nasdaaw ti ubing, papa. Dinamagdakit din no adda kayupay apapak. Saan ka di ngay baga ti inana asibibiyag pa'y ti pamilya na? Saan siguro, papa? Kuna ti ubing, adi na impagarup nga addata. Tatilaan kanu kapamilya ti amana, tinakipagladingit. No kasta, balon ni Fe. Nabayag kanon, papa. Dinamag mo ka din no mapantag pa siya ija mansion da Auntie Daisy, Mami? Mansyon ko nam? Kasano nga mo? Nakita kami ka ni Auntie iti asidag ti simbaan. Dinamag ko, no kayat na ang mapanta pumasyat. Inaramid mo, dayta. Apay, anak. Anya din sumbat na. Pagsaritaan da kanupay kan ni papayo. At dagayang papayo. Ngam apay adi mo imbagbaga kanyak, Mami. Saan ka ngagliday, anak? Ado dagiti banag asaan mo pa'y amaawatan. Iso asaan ko pa'y nga imbagakan ka. Ubing ka pa'y unay, tapno ibagakan ka. Itikas jay akaunday ti panawan. Di ka di maililiw kan ni Papa, Mami? Kailiw ko mat, anak. Apay nga ron adi mo pinaspasyar iti nabayan. Napan nag-eskwela ti anak mo. Amom, nangag ko dagiti damdamagan na kan. Mailiwak mo't ka ni Papa. Nga maamakak nga agpakita. Saan nga taapanawanan tapno agpakita ka, gayam? Kaduam ti anak mo? Kasanuno abugan na kami nga agina. Diyak kaya't amakita ti anak ko ti kinamata pobreda. Abo ganda kayo pa'y nga ta, kat manun atawan tinapalabas. Day tangarot ti pakariribukak gayam. Kaya't ti anak ko amakita ti pamilihak. Ngam awatan da nga ta. Awan tikas iti padasem. Yung ilawlawag mo iti anak mo, no anyaman ti ibunga ti aramidam. No mabalin, diyak kaya't amarik na ti anak ko ti sakit tinakam anapadasak, idi pinagtalaw da. Anya nga iti pangadan nyo, papa. Umana mo nga kadi iti kidkid dawan ti ubing, nga umay dagpasyar dito eh. Talaga ka di akayat dati umay. Saan arumbang adata ti rumukmakan kwa na, papa? Saan ka di? Una, ni Fe tinakabasol, imbabain na ta. Pues, no umay, adakan kwa na dayta. Nabalo gayaman. Nga maapay asan nga imay ang nagkidaw iti pamakawan. Nukas pangarigan ta inaramid na ti kasta. Pinakawan nyo nga ta, papa? Mapan kayo kadika ni Mamim iji balay ti antim abak na? Diyak amo, no kaano kami amapan. Ngam, kayat ko ang makita ti mansyon da. Mansyon? Nagbak ng dangarot No mansyon ti pagtangan da. Win ka no. Diyak pa'y nakaunag iti mansyon. Anya nga tati itsura na iti unag ti mansyon. Diyak mat amo. Tadyak pa'y mat nakaunag iti mansyon. Ang mga no inton umunagak iti mansyon, kat mapukawak iti unag. Diyak kat amon ti rumwara. Uray siyak siguro. Dakkel abalay ti mansyon. Ado ti kwarto iti unag. Agmay samat ni sir ang nakatugaw iti igit ti swimming pool. Madlaw ang naunag ti pampanunutan na. No kumaadda ti anak kan apo ko na ditaw, adda ko makadwa na, no adda papanan ni Ma'am Daisy. Mano ka din atawan na pimanaw ni Fe ditoy? Saan pa'y amansyon idida ito'y balayda? No kas pangarigan nagsublay, addan kadwa na. Agmaymay sa apimanaw, ngam duwadan tong agsublay.
No makasublipay. Balong aminin ni Fe. Kaasi, iti basement lang ti paggigyan anda nga gina. Idinto taman siyaw ti paggigyan ng damam kan sir. No kumaumaymat dito ni Fe, kanti anak na. Anya ka di ti address da. Naimbag abigat yo, sir. Naliday kayo mat amangkit kita iti napintas a swimming pool. Malagip ko nga di ka bambanwaga nalaing ang aglangoy. Ita, jak kabailanan ti aglangoy. Sir, naragragsak ti pamilya nga adu ti membro na. Kas kumaita, agmay may sakayaw, tawan ni ma'am. Anya nga ro ti maramitak, kat awan mat anak ni Daisy. Awan na pukok kunak man laengan. Saan ka di nga adda anak ni Manang Fay? Agamawan mat ditoy. Hanggang umay da, sir. Awatan yu ka di ida? Anya ka ti plan-planuam, may papan ka da Fe. Pag tinulungan ta pagsublian ti sigud a panaglalangan ti pamilya ti amo ta. Kasano kuma? Apay kuma pakibyangan ta, ti santa mo ta pamilya. Ti tao at tumulong ang mamagkapya kadag iti agin ginura at dagunggunana nga agururay iti may kadwa abiyag. Kasta ka de. O sige, umanugutak iti singasing mo. Anya nga ro ti aramidan ta ita. Intun bigat nga itulod mo ni Ma'am Day sa ijay trabaho na. Kumuyo ka. Kalpasan na maitulod ta ni Ma'am. Mapanta iti balay dafay. Ingka ka di arman ni Fe? Anya nga arman asasawumot. Pagkapyaan ta nga ron, ida. Nagbasit lang nga ron ti membro ti pamilyada. Nagsisina dapay. Ma'am, mabalin ka di ti makilugan kada kayaw. Anda pa panak ngamin di tataw. Anya ko mati aramidam ijay? Kanalpas mo ka din ti trabaho? Mabit lang mat, ma'am. Adala ang inakalaan ijay taon. Ituloy kon to ti agdalaws intun makasangpetak. Agpaiso ka diti ibagbagam, amabit ka laan. Un, ma'am. Uray damagam to ni sir intun makasangpet kayaw. Mabiitak lang ijay papanak. No maamwak ka ni papa, anabayagan ka asim mangpet. Kisayak ti sweldong. Un, ma'am. Intay yung arudan. Tapno makasubli ak adagaws. Mabiit laang, umayan. Sino ka? Tonyo? Siga ka di dayta? Di na ka di mabigbigan, manang. Manungaminan atawan tinapalabas. Nananay kan abaro. Wano, ada ka din asawa kan putot mo? Ay, kwa manang. Baruak pay. O ala, umunag ka nga rod ading ko. Ay, saanan manang. Ibagak laang tigagarak. Agsubliak adagaws, tapno saan abawasan ni manang mo ti swildok. Anya ka di tigagaram ading ko. Saan mo kumang ibagbaga kada sir atin mayak? Kanayon analiday ni sir. Insing-asing kaw, nga umay kayo iti anak mo iti mansyaw. Saan dak nga tapapanawan no umayak? Padasang laan, manang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang taraban. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ka di tigagaram ading ko. Saan mo ko mga ibagbaga kada sir nga imayak?
Kanayon ang naliday ni sir. Insing-asing kaw, nga umay kayo iti mansyawn. Sadak nga ta papanawan no umaya. Padasam laang manang. Nabayagan akailiw ko ni Papa. Ngam, kaamak ko ngamin ti panagungat namanan. Sapay high blood. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamak kan kwa na. Umay kayong to manang. Sige, mapan kami. Kadwak ti driver. Taing tulog na pa ni ma'am iti trabaho na. Sukunan nan tumanan intun malaw. Agyaman ang iti yumay mo ading ko. Di ka matimunagan. Sige nga rod manang. Mapan kami. Talaga ka di akayat mo ang makita ni Papa, anak? Wan, Mami. Mapanta ka di ija mansyon da? Kaya't ko nga ibagakan ka, ano kas pangarigan agungat ni Papa, saan ka kumaamas-mas daawan? Apay ko mga agungat. Saan ka di arumbang amaragsakan, tasarong karanta? Ada ngamin bilin na idi asaan ko at tinungpal. Anya ka di tibilin na, Mami. Imbilin na nga awan ti makias-asawa, asaan pa'y anakalpas iti adal na. Ngam, nagasawa kami ka ni Dadim. No saan kami nagasawa ka ni Dadim, awan ka kumaita. Ay, kasta gaya, Mami. Kasla adda basul mo no kasta. Kaslakastan, anak. Umadanin ti kasangay mo, Papa. Kayat mo ka di ang mapantantumangan ni Jerwar? Masaduta ka rumwar, iha. San ka di amay mayat adito'y mansyon ti pangsilibraran tayo ti kasangay ko? Napintas dito'y asideg ti swimming pool. O sige, taagpakitarak iti umay mangisagana iti makan diti asideg ti swimming pool. Ado mo ti lamisaan kan tugtugaw dito eh. Ado ka di ti awisam nga umay. Anya ka diti kayatyo, Papa? Lakaya ko niya. Adupay ti marikriknag. Ngam apay akasla at dakura nga sapsapulag. Kas kumaitian niya, Papa? Makan? O ano anya? Iti kastoy nga edad ko. Uray magatang ko amin nga agkakangina ka nagkakaimas at taraon. Awan matlaganas kun amangan. Ay, jakmat magatang, tipudpudno amang paragsak kanya. Ha? Ita ka din ti ipapanyo iti mansyon ti kapsat mo, gayam? Wan gayam, barang no didak papanawan. Saan met siguro? Nabayag adida ka nakikita. Dida ka nga takailiw. Nabayagan nga turturod ko ti iliw ko. Itan ti gundaway mo, gayam. Ingka umiliw iti kapamilyam. Wan gayam, urayak lang ti anak po. Sapay ko matamayat ti ba nagtipapanyo iti mansyon ti kapsat mo. Agyaman ak gayam, ngam adadanag ko. Amok ngamin ti kababalinda papakan ti kabsat ko. Sa bagay, malagip ko di pa ng papanaw dakan ka idi. Masikog ka idi, nagdakkel pa iti tiyan mo. Awan nga ta tinagbaliwan ti kinaungat ni Papa. Kasano amaamuam, no di ka mat agpakita ken kwa na, gayam. Naimbagtada kan anak, napanam ka di. Napanak ije balay da joy, Mami. Bimuludak iti pagubon ko iti sampagita. Naibusanak ngamin. Ada ka di naubon mo, anak? Basit pa'y, Mami. Sa anak pa'y anak puros iti ado asabong. Taamangan no awan mabulod ko apagubon. Alaam tinaubon mo. Taisagot talaangan ka ni Papa. Ha? Mapanta ka di ije mansyon, Mami? Wan anak, ngamtay imbagak no agungat ni Papa, saan ka nga agbut-butang, wan? Wan, Mami, sa anak mat atakrot. No papanawan na ta, di agawit tan. Nasayat mat no kasta anak ko. Maala, agsagana ka nga rod. Adayo ka di ti ayan ti mansyon, Mami? Iti igid ti syudad. Tapno adayo ka no iti polusyon. Kan kayat ni Papa tinaulimak a lugar.
Nakarikap ti gate, anak. Ako rin tagdorbelak. Mami, balay ka ditit wala ang atao dayta? Wan, anak. Dakkel ti nagbaliwan ti sigod a balay. Adda intalmag mo. Ngam, saan mat nga aglukat ti gate, mami? Saan apang lukat ti gate dayjay, anak? Agring ija unag. Adan to umay mangilukat iti gate inton madamdama. Kastoy gayam ti balay ti baknang. Adda pa'y doorbell na. Tapno mangagda no adda tao iti ruar ti gate. Ay, adda makita akas la umay ditoy, mami. Ti driver ni Manang. Umayon ditoy. Naimbag man timay kayo. Adda ni sir idiabay ti swimming pool. Adan swimming pool iti unag, Manong. Wain, nabiit pa nga impaaramid ni ma'am. Talaga adakkel tinagbaliwan ti amin. Talaga adim moras ni Manang. Di na pa yan malagip ti makiasawa. Impamaysa na tinagpabaknang. Nagdakkel siguro ti kwarta na iti bangkaw. Ado nga min ti negosyo na. Kwarta laang ti pagragsakan ni Manang. Kasanunodumteng ti panawin nga ipulang na ti biyag na. Agbati ti kwarta na tadi namat may tugot. Ay, pudnot ako nam. Kukwa ti bangkaw ti urnong na, no awan mang withdraw. Ay, umunik kayo. Kat agdiritso kayo iti abay ti swimming pool. At daijay ni sir. Papa, naimbag abigat yun. Pakawanandak, Papa. Mabalin ka dinarakupan kayo. Please, Papa. Pakawanandak ko, mahal. Anak ko, adakan, simbangpet ka matlaangan. Papa, kailaw kayo unay. Uray sakmat, iha. Naimbag tayo may kayo. Ayan ti apok. Isuman mati arakupek. Adda aklaan ditoy, lolo agwapo. Ha? Yukur kuman kan katoy sampagita? Ay na, nagbanglumat gayam ti kwinta sa sampagita, apok. Umay ka man, tarakupan ka. Isumat lagayam anapintas damami, kan Auntie Daisy. Tanagwapo kayo, lolo. Ay na, kunlugayam ti ko na ni Daisy. Natarabit ka nga ubing. Ay na, nagmayat abuyat ti makita iti abay ti swimming pool. Naging narakop dagiti aga pa. Jak ninamnama akas to iti mapasamak. Mayat abuya talaga. Kita umisamot ni sir ang makisasaw iti ubeng. Umuna nga apo ko naman. Saan nagpungtaw ta? Kas lalimok ng tipuso ni sir, idi kanayon ang maibagakan kwa na ti sao ti Diyos. Day tamat nga ro tinadlaw ko. Idi kat istrikto launa ay kan naturay. No nya timbaga na, ison, awan makatubngar. Agpaisutay kunada, akas lakampilan ti sao ti Diyos. Nulakat denggan ti masaknan, ay lumok ng tibing mato a puso na. Nakasarukod kayo matan, Papa. Wen iha, nasakit nga minin dagiti tumeng ko. Impamanihar ko niti sabali dagiti negosyo tamarigatanak. At dapay sakit ko iti bara, gapo iti kasi sigarilyok ide. Nabayag pa yung adahay blood niyo, Papa. Wen iha, at dapay jay panagulaw ko nukwa. No agulaw kayo, masapul nga adda kadwayo akanayon dito'y balay, Papa. Kayat ka diti anak mo, ngagyan kayon dito'y mansyon. Agpaiso, Papa? Agyan kami dito'y mansyon? Kanayon nakagmaymaysa, numapan iti trabaho, ti kapsat mo. Isungagyan kayon dito'y tapno at dakat kaduhak. Lolo,
Nasakit ka dito, ulo yo? Tanakarupangat kayo mat dito yung sofa? Huwag nga ro dapok. Maulawak manen. Ha? Mami, ti agas ni Lolo. Maulaw ka no. Umayan anak, mangalak pa iti ganom. Umayan ni Mami, Lolo. Sige, tailutak ti ulo yo. Ay na, nagmayat maten ti panangilot mo iti ulo, kapok. Italahay nga da mangilot iti muging ko. Mayat gayam. Insuro ni Mami, Lolo. No agsakit ti ulo na, ibaga na nga ilutak. Kastoy mat ti aramidak, no agsakit ti ulo na. Papa, ato yung ti agas. Agtumar kayon. Agyaman akiha. Imbag ta nasabat kayo, nana. Apay nga awan dareya, di ta basement ti balayo. Napanda iti mansyon ti kabsat ni Fe. Di da pa'y mat nagsubli, basang. Kaya't naasawan? Inaklunda idan? Kasjay ka di, nana? Sapay kumaan. Tapno makaginawa mo't tantigayim ko. Ay, sige nga rin, nana. Inakpay. Kunak namin no at Dani Rhea. Sige, basang. Sapay ko ma, tamayat ti pagnada nga agina. Sapay ko ma, nana. Adda kayon dito'y mansyon? Pakawanandak ko, manang. Pinakawan ni Papa. Asino ako adi mamakawan, ading ko. Nasingpat talaga niya po, Diyos. Tauray ka sa nutigura yung kanyak idi. Pinakawandak pa ilaan. Mamati ak iti imbaga ni Tonyo. Nga inaramat ti Diyos ti ubing, tapno agkita kan agdudan na tayo manan. Putno day tamanang. Iti pa'y simbaan tinagkitaan yung kani Rhea ang anak ko. Sigod ngamin asa anak ang makimismisa. Ngam ka po iti imbaga ni Tonyo, pinadas ko tinapan na kimisa. Kat ijay kayo mata nagkita iti anak ko. Mapagsisilpo kung dagiti pasamak. Sigod nga adayo tayo iti Diyos. Pinagtalaw ko pa ni Fe, gapo iti pride ko. Inaramat ti Diyos ni Tonyo, tapno umasidag tayo kankwana, Papa. Kanti anak ko, nagkita na kanimanang iti simbaan. Idi kanayon nga ibaga ni Tonyo kanyak dagiti mabasbasa na iti Biblia. Ininot alimok neng ti pusok. Isungagyaman tayo iti Diyos, gapo iti kinaimbag na. Manipod dita. Agbaliw akon. Saan akon nga agbali na mata pobre. Tingamin pobre at tao tinaramat ni Apo Diyos ana magbaliw kanyak. Uray siyak mat, Papa. Nakaamirisak. Uray ado ti kwarta. No adayo kamot iti Diyos. Awan tumat la ti serserbina. Amuyo ka di. Nabayag ko ngayon karkararag adumtang daytoy apanawan. Ti panagmaymay sa tayo manan a pamilya. Kat gaputa di mo sinardayan tinagkid daw kankwana. Pinatgan na ka ti Diyos, Fe. Sige, Lolo. Agwat-wat ta. Surwan naglangoy. Gaputa ka na yun nakakaduaan nga gwatwat. Marik na ka pumigpigsan dagiti tumeng ko. Mayat ka no ti kanayon nga agwat-wat. Ngam ti kanayon ang nakatugaw nga agpampanunot, Lolo. Day tatimba ka ti maestrami. Manipod na da kayon nga gina. Kanayon akon anaragsak. Saan akon analiday. Daytoy sakit diti sapsapulik idi. Ajak maawatan no apay akanayo na kanaliday. Naragsak ka no ti pamilya. No saan nga agsisina, Lolo. Agpaisot ako na, mapo.
Domingo ita, intayo amin makimisa. Umay mattatataben, kan manong tunyo, mami. Wan aapok, takapamilya tayo ida, takadwa tayo ida dito'y balay. Saan ka di ang naragsak? No ado ti miyembro ti pamilya, lolo? Pudno na itapok. Naragsak nga agpaiso. No awan ti kagura, natalinaay ti kaunggan. Katagyaman tayo iti apo, gapu iti kinasaya at na iti pamilya tayo. Ita, naragsak tayon a pamilya. Kasayaatan gayam ti mamakawan, no adda ka pamilya a nakabasol. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryete o itaalawas, anapauluan, pamilya. Dito'y drama tayo, Ting Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.